Wanje ni Kristo. Abakunzi b'amahoro. Nugupfa. Abakunzi b'amahoro ni ikiganiro mutegurirwa n'ishyirahamwe Transworld Radio mu Burundi, ifashwe mu mugongo n'umugambi Christian Initiatives for Peace, CIP mu Burundi. Nugupfa kwanje. Kaze mu kiganiro Abakunzi b'amahoro. Niwe mwami w'amahoro, niwe ahora rumwisigirwa, mwami w'abami, shumbusho wanje. Ndakuramukije inshuti mugenzi mu gutanga ibiganiro Abakunzi b'amahoro. Uri kumwe na Rudasimana Kiza ndagutunganiriza, nkaba ndi kumwe n'umutumire hano Teddy Harushimana, akaba ariwe agira abane natwe muri kino kiganiro aho tuvuga ku gusenga. Twagira twari tumuramutse, nawe aramutse abariko baratwumviriza. Teddy, turabaramukije. Ni ukuri ndabaramukije, amahoro y'Imana abane namwe, mwakoze kudutumira. Yego, nawe mwagize neza kuza muri kino kiganiro kugira twongere tuganire ivyo tuma amahoro abandanya asasagara. Mu kubaho k'umwana w'umuntu arakenera Imana, kandi iyo umuntu akeneye Imana birasaba yuko amenya ingene ayirondera n'ingene aganira nayo. Naho rero twaje muri kino kiganiro twifuza kuvugana ku vyerekeye ugusenga, ko gusenga ni kimwe mu byo twokorera kugira ngo turonke iyi Mana yaturemye kandi tuganire nayo bigende neza. Naha rero duhaye ikaze umutumire wacu tuganire kuri ijambo ryitwa ugusenga. Mbega ugusenga ni iki? Murakoze cyane. Ugusenga ni ijambo ryagutse rwose, kuko turabona ko ni ijambo ryagiye rirakoreshwa haba mu isezerano rya kera, haba mu isezerano risha, canke n'ubu uravye abantu batandukanye bandika ku bijyanye na Bibiliya, abateoloje batandukanye, iri jambo gusenga ni ijambo rikoreshwa kenshi cyane. Rero umuntu uragaca ashika ahantu yibaza ati: "None gusenga ni iki?" Ko turabona ari abandi byacitse idini, abantu bakubwira ati: "Turasenga," mugabo wagenda kuraba ivyamwa mu buzima bwabo ukabibura. Reka rero nisunze ijambo ry'Imana, mbega gusenga ni iki? Gusenga je ndabifata yuko ari umutumiro cyangwa se ubutumire Imana ihereza umwana w'umuntu kugira ngo ashobore kuganira nayo. Iyo ni inzira ya mbere. Hanyuma rero agacaza rero n'iyindi nzira igira kabiri, aho Imana ihereza ububasha umuntu bwo gushobora kugira gute? Gutegeka kugira ngo ibintu bishobore guhinduka. Reka rero ndabivuge muri ano majambo: iyo turiko turavuga gusenga, ni ubutumire ubwa mbere aho Imana iha akaryo umwana w'umuntu kugira ngo bashobore kuganira, ashobore kuyininahaza, ashobore kuyishira hejuru. Uwo ni umutumiro wa mbere. Mugabo kandi akaba hariho n'uwundi mutumiro ugira kabiri, aho Imana ihereza uburenganzira abantu bwo kugira gute? Bwo kuyisaba kugira ngo igire ibintu kanaka ikoze mu kubagira neza no kuzana impinduka. Mugabo kandi akaba n'ukundi gusenga aho umwana w'umuntu atarinda kubanza gusaba Imana, mugabo akoresha ubwo bubasha Imana yamuhaye mu kugira gute? Mu kuzana ibintu uko bihinduka, cyangwa se mu gutuma ibintu bifata iyindi nzira byari mu nzira mbi, mugabo bikaja mu nzira nziza. Uko niko novuga gusenga ico ari cyo. Murakoze cyane. Mwabonye duhaye intumbero nka zitatu zo gusenga, aho umuntu ahimbaza Imana, akaninahaza Imana, akavugana n'Imana, aho umuntu asaba ko ibintu bihinduka, n'igihe umuntu ategeka ku bw'ijambo Imana yamuhaye. None muri aya majambo yose umuntu ariko arategeka, umuntu aba ariko arondera gushika kuki? Ni ikibazo ciza, coroshe mugabo kandi kigoye, kuko ntidusenga uko tuvyishakiye, mugabo dusenga kubera yuko twishaka kwisunga amategeko Imana ashizeho, kuko ntushobora gusenga uri hanze y'ubugombe bw'Imana, cyangwa se ntidusenga kugira ngo dutomboze, mugabo dusenga kubera ko twisunze ijambo ry'Imana. Hatariho gusenga wisunze ijambo ry'Imana, uriko urahusha, cyangwa se urashobora guca usanga wazimiye, uri gusaba izindi mana atari Imana twemera, iyi Mana yaremye amajuru n'isi, iyi Mana yiyeretse Abanyisirayeli, iyi Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo. Umva ariko kurashobora kwihenda. Naco gituma ari vyiza cyane igihe cose uriko urasenga ubanza kuraba ati: "Mbega mpagaze ku ijambo ry'Imana?" Kuko niwahagarara ku ijambo ry'Imana, ucuronka ibintu vyose ijambo ry'Imana rikwemerera. Ndabaye nk'akarorero, usomeye Abanyefeso 6 ku murongo wa 18, reka ndabasomere. Haravuga ngo musengere muri Mpwemu ibihe byose, mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi ibyo mubibere maso mukobeje rwose, musengera abera bose. Hano turabona ngaha hariho amajambo menshi atandukanye. Baratubwira icya mbere ngo musengere muri Mpwemu, icya kabiri ngo musenge mukoresheje uburyo bwose bwo gusenga, barakoresheje ijambo bita kwinginga, ahandi nabo bakavuga ngo musengere abera bose. Murumva yuko iri jambo gusenga risa ibintu byinshi cyane ritekeye muri ryo. Nacyo gituma rero dukwiye kugaba iyo turiko turasenga no kumenya ati: mbega muri aka kanya ndiko nkoresha ubuhe buryo bwo gusenga, cyangwa se ubuhe bwoko bwo gusenga? Kuko nk'akarero nabaye akarero, nk'ubu iyo ndiko ndaninahaza Imana, mba ndiko ndasenga Imana, kuko mba ndiko ndayishira hejuru, kuvuga ngo simba ndiko ndayisaba ikintu na kimwe, mba nafashe akanya ko kuvuga uko ndayibona. Ni Imana yera, ni Imana ishoboye byose, ni Imana umuco, ni urukundo. Umva, nk'akarero iyo ndiko ndavuga ayo majambo, mba ndiko ndaninahaza Imana, mugabo ni uburyo bumwe bwo gusenga. Mugabo kandi ndashobora gukoresha ubundi buryo bwo gusenga. Nk'akarero mvuze nti: Mana, muri aka kanya ndi imbere yawe, ndashaka yuko unkoresha cyangwa se untuma aho ushaka. Urumva ubwo n'ubundi buryo bwo gusenga, aho niyegurira Imana, aho mvuga nti: Mana, je ndi inyegu yawe, kubw'ivyo ubuzima bwanje nubukoreshe icyo ushaka. Aho mba ndiko ndasenga. Mugabo kandi bakanatubwira ubundi buryo busanzwe bwo gusenga. Usome muri Matayo ica 18, guhera ku murongo wa 18 gushika kuri 19, aho batubwira neza ngo babiri muri mwebwe nibahuza umutima n'inama. Urumva hariho ako kajambo ko guhuza umutima n'inama. Ni ukuvuga ngo yuko muri ico gihe, mu gihe jewe na wewe duhuje umutima n'inama, icyo dusaba Imana cyose twizere yuko tugihawe. Mugabo byadusabye yuko tubanza kumvikana. Wewe turiko turasaba Imana ikintu, ni ukuvuga yuko twacumvikanye hakiri kare. Mugabo uno munsi usanga abantu benshi cyane yuko barasenga ntibamenya ubwoko bw'amasengesho bariko barakoresha. Nico gituma wumva umwe asenga ariko araninahaza Imana, uwundi ariko asaba Imana yuko yomwishura imitwaro yiwe, uwundi ariko asengera igihugu. Wumva rero ugaca ruba urudavagi rw'amasengesho, ugaca usanga rimwe na rimwe hariho n'akajagari. Mugana ngo ndababwire ngo iyi Mana yacu dusenga ni Imana y'urutonde. Iyo rero two turasenga rero, ikintu tuba twiteze ibintu byinshi bitandukanye. Mfatiye kuri kijya cya mbere navuze, tuba turi ko dushaka yuko ubwa mbere twereka Imana duti: Mana, nimba turiho uno munsi ni kubera wewe. Mana, nimba uno munsi ico turi ico turi kubera yuko ico watugize. Mana, ntituri abantu b'ibitangaza, mugabo Mana, ivyo dufise, ivyo dutunze, Mana, ni kubera ko ari wewe utubesheje, ni kubera ko ari wewe watwugura imiryango. Urumva muri ico gihe mba ndiko ndaninahaza Imana, mba ndiko ndayishira hejuru, nta kintu na kimwe mba ndiko ndayisaba. Kandi ni muri iki gihe iyo dufashe akanya ko kwibagira imitwaro yacu, cyangwa se ko kwibagira ibyacu, tukisunga ubwenge bwacu n'imitima yacu, byose tukabishyira ku Mana yacu, ni muri icyo gihe n'Imana ishobora kumanura ubushobozi bwayo, aho ushobora kuyumva yuko yamanutse. Mugabo ntituba twabikoze kugira ngo Imana imanuke, kugira ngo Imana izidukoreko, mugabo tuba twabikoze kubera ko dutahura neza yuko ari Imana nziza, ari Imana ishyizwe hejuru. Ico rero ni ikintu cya mbere tuba dukoze kugira ngo Imana gusa tuyishire hejuru. Mugabo kandi akaba n'ikindi kigira kabiri, aho dushobora kuza imbere y'Imana tuyisaba. Ufise ikibazo kanaka, ufise umutwaro kanaka, uravuga ati: hako nogenda kuririra abana b'abantu, ndabizi ko abantu hari aho bagarukira, mugabo reka mbwire Imana. Iyi Mana yonyine izi umuntu yokorako, yocishako inyishu yanje, reka aba ariyo mbwira. Urumva rero ndashobora kuza imbere y'Imana kugira ngo ndayihe imitwaro yanje, mu kurindira yuko Imana nayo igira gute? Inyishura, je nkayizera gusa kubera yuko nagize gute? Kubera yuko nayibwiye. Mugabo kandi agaca habaho ikindi kigira gatatu dushobora kwitega, ni mu gihe haba hariho akajagari aho dusanzwe turi, nk'akaru mu muryango. Ukabona mu muryango wawe haguma haboneka ibintu by'indwara, haguma haboneka ibibazo bitandukanye. Turakunda kumva nk'akarero nk'abantu b'abakenyezi usanga yasamye inda, mugabo inda ziguma zikoroka. Muri ico gihe uca uvuga ati: aha hantu hariyo ikirere kitameze neza, hari ubushobozi bw'umwiza. Muri ico gihe ngomba senge. Kugira ngo ubushobozi bw'umwiza ngire gute? Ndabwirukane. Urumva aho ni mu gihe mba niteze ikintu ciza, kubera ko nabonye yuko hariho impwemu mbi ziriko ziragwanya ubuzima bwanje, ziriko zirwanya umuryango wanje. Mugabo kandi ashobora no gusengera ikibano aho nsanzwe mba. Murabizi yuko aho dusanzwe tuba, kenshi na kenshi hari igihe tubona ingeso mbi nyinshi zihari. Muri ico gihe abantu baraca baca bibaza bati ni kubera ko abantu batigishijwe. Ivyo si byo na gato. Ntibisigura ko ingeso mbi zihari kubera ko gusa abantu batigishijwe. Mugabo naguma ndababwire mwebwe muriko murankurikirana yuko abantu bose gushika kuri ino saha barazi ikibi, barazi n'iciza. Mugabo rero hari igihe rero abantu baremerwa, nabo nyine bakaguma bisanga baguma bakora ivyo bintu. Umva rero, gusenga, ndashobora gusenga Imana kugira ngo izo mpwemu mbi zikorera abantu zigire gute? Zitakaze ububasha, kugira ngo ijambo ry'Imana riza kuvugwa risange imitima y'abantu yiteguye. Murakoze cyane. Murumva ko murimo mutubwira ibintu byinshi cyane kandi bikomeye, byerekana yuko habanza kuba ubumwe n'Imana. Kandi mwavuze ngo hari umuntu asenga, hanyuma agasanga ntariko arasenga, ingeso ziwe ntizimeze neza. Umuntu ashobora ati: "None ni bande bemerewe gusenga?" Abantu bemerewe gusenga ubwa mbere ni abantu bazinanye n'Imana yabo. Kuko sishobora kuza gusenga mu gihe ntafise ubwo burenganzira bwo gusaba Imana. Reka ndabe kano karorero: twese ngaha turi Abarundi n'Abarundikazi, mugabo si twese dushobora guca tuvuga duti ubu turagiye ku kirimba c'umukuru w'igihugu ngo tugende kubonana nyaninyicubahiro umukuru w'igihugu. Kugira ngo mushe kubonana, hariho ahantu bica, hari impusha urabisaba, ukavuga ati: "Wowe urinde?" Kubera ko umukeneye. Urumva, hanyuma ababijejwe bakaheza bakabinonosora neza, akavuga ati: "Uyu muntu turamwemereye yuko ashobora kuza kubonana na nyir'icyubahiro umukuru w'igihugu." Rero twebwe, mugerageze mwibaze, iyi Mana yacu ni umwami w'abami. Ntidupfa kuyegera uko twishakiye. Abantu rero bwa mbere bayegera ni abantu basanzwe bafitaniye isezerano nayo. Vuga ngo ni kuri ba bantu bavuga bati: "Umunsi umwe nari umunyabyaha, hanyuma ndizera ingabire y'Imana ariwe Yesu Kristo, ndihana ibyaha byanje, hanyuma ubuzima bwanje ndabwegurira Kristo Yesu." Abo nibo bantu ba mbere bafite uburenganzira bwemewe n'amategeko mu buryo bw'impwemu bwo kuza imbere y'Imana kugira ngo bashobore kuyiganiriza, hashobore kuba ikiganiro hagati yabo n'Imana. Urumva, abo n'aba mbere baba bemerewe kuza imbere y'Imana. Mugabo kandi muri abo nyene bemerewe kuza imbere y'Imana, barashobora kuza imbere y'Imana bameze nk'abaherezi. Ni ukuvuga ngo aho bashobora guterura imitwaro y'abandi bantu, kumbure b'abanyabyaha badafitanye isezerano n'Imana, bakaza imbere y'Imana binginga Imana bati: "Mana, turagusabye, aba bantu bari mu bwoko bwacu nabo bagendera mu ngeso mbi. Mana, turagusabye, Mana, utange impore yawe. Mana, ukugira neza kwawe, ubuntu bwawe bumanukire bano bantu." Urumva rero, abantu basiga igikorwa nyamukuru cyo kuza imbere y'Imana n'abo bantu bazinanye n'Imana yabo. Abantu bazinanye n'Imana yabo, abantu bihanye ibyaha, abantu bakeye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, abo nibo baca bagira n'ubwo burenganzira bwo kuza imbere y'Imana bafise n'imitwaro y'abandi bazanye imbere y'Imana. Ni na ba bandi bafise bwa bushobozi bwo kubomaguza ibintu byose umwasi yubatse, haba mu kibano, haba mu gihugu, haba aho bariko baraca barengana. Biboneka rero ngo iyo umuntu yubasha Imana, agakora ibyo igomba, uwo aremererwa kuza imbere y'Imana. None duca tugiye, hariho abantu bumva bati: "Turasenga, turasenga, turasenga." Iryo jambo ryo ijambo risanzwe mu buzima bw'umuntu cyane? Iyo abantu bariko baravuga ngo "ndasenga", ikintu cya mbere gica bitwereka ni uko abantu bose ku isi baremera yuko hari uwundi muntu ari hejuru yabo. Baremera yuko hari ubundi bubasha butaboneka buri hejuru yabo. Nicyo gituma abantu bavuga bati, abantu barashobora kunanigwa, abantu bose bakananigwa, abafise amafaranga bikabananira, abafata ingo mu gihugu bikabananira, abantu basigara bavuga bati: "Ubu naho Imana gusa." Mugabo iyo Mana bavuga ni Imana iyihe? Ni Imana twebwe turiko turavuga, iyi Mana Bibiliya, ijambo ry'Imana itubwira, iyi Mana yaremye amajuru n'isi, iyi Mana wanashaka yigaragaje muri Yesu Kristo kugira ngo ishobore kugira ubusabane n'abantu, iyi Mana isubira kandi ikatwereka ati: "Raba, jewe mu ntumbero yanje igihe narema umwana w'umuntu, nanifuza ko tugiranira ububasha, tugiranira imigenderanire." Mwibuke igihe mu bantu ba mbere bariko baratubwira muri Bibiliya. Usoma Itanguriro, bijya bice bya mbere, baratwereka yuko Imana ku kagoroba yaraza ikagenderera abantu bayo, ikagenderera Adamu na Eva. Turabona yuko n'uno munsi uwo ni umutima w'Imana. Imana irashaka yuko igiranira ubusabane n'umuntu, mugabo murabizi ko Imana ntishobora gufata umuntu ku nguvu. Imana irabwira ati: "Je ndahari, ushaka kuza kuri jewe imiryango iruguruye, kandi ibiganza byanje by'urukundo birakwiteze igihe cyose ushaka kuza." Nicyo gituma rero ni ikintu gikomeye cyane nk'abantu twakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'Umukiza, kwama tumva yuko ni twebwe aba mbere duhamagare gusenga. Bisigura yuko nimba twifuza kubona ibintu bihinduka muri kino gihugu cacu, kugira ngo amahoro asasagare, kugira ngo ikanguro cyane cyane ryo mu buryo bw'imitima rishobore kuza, abantu ba mbere bateza guteramira kino gihugu nabo bantu bose bafitanye isezerano n'Imana, pana umuntu ari wese. Rero abo bantu rero ikibabaje ni uku kuntu usanga harimo akantu ko kutemerana. Umuntu akumva ati: "Kubera ko jewe nsengera aha muri iri dini iri n'iri, ni jewe Imana yumva gusumba abandi." Iryo rero turabona yuko ico ni kinyuma ca Satani, ni ububeshi Satani agereza kuzana kugira ngo habeho kwicamo ibice muri ba bantu basanzwe bafitaniye isezerano n'Imana. Nico gituma rero two ndavuga nti iri kanguro ryo mu buryo bw'imitima turiko turavuga, birasaba yuko abantu bahamagawe n'Imana, abo bantu bafitanye isezerano n'Imana, abo bantu bazi Imana, yuko bagira gute? Baja hamwe. Umuntu akumva ati: "Nimba communauté kanaka cyangwa se ishengero kanaka batunganije amasengesho yo gusengera igihugu cyangwa se yo gufashanya muri ibi na biriya, ni ukumva yuko kubera yuko turi mu muryango umwe, turi ishengero rimwe." Naguma nibutse abantu yuko na Yesu Kristo igihe azoza, azogaruka ku isi, azoza gutora abantu, ntazoza gutora abantu basengera mu idini kanaka, ngo azoza gutora ishengero. Ishengero. Ishengero ninde? Ishengero ni umuntu wese yagize gute? Yahaye Yesu ubuzima bwiwe, akihana ibyaha byiwe, mugabo kandi no ku munsi akabaho amwiteze, akabaho akora ibintu byose bihimbara iyo Mana, kandi akirinda n'ico kintu cose gishobora gucafuza ubugingo bwiwe. Umva rero, bariko baravuga ati: "Gusenga, ni bande basenga?" Iryo jambo gusenga, abantu bose uciye hirya no hino uguma wumva umuntu wese avuga ngo: "Ndiko ndasenga." Mugabo dusenga Imana dufitanye isezerano, kandi umuntu asenga by'ukuri ubanza kubirabira mu buzima bwiwe. Mbega ubuzima bwiwe uriko uraraba hari ivyamwa? Turiko turavuga ivyamwa, n'ibijya vyamwa batubwira mu Bigalatiri ca 5. Mbega ni umuntu yuzuye amahoro? Mbega amahoro arafise mu mutima wiwe? Kuko sinshobora kubana amahoro n'abandi mu gihe je ntayafise. Mbega uwo muntu afise kwihangana? Mbega uwo muntu afise umunezero? Mbega uwo muntu afise kwirinda? N'ibindi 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 n'ibindi. Urumva rero, usenga by'ukuri, ugasenga ya Mana y'ukuri, tukurabira ku vyamwa uriko urerekana. Murakoze cyane. Murumva yuko ari ijambo rikomeye cyane. Iyo tuvuga ngo ni bande basenga, turumvise abasenga hariho ni abantu bose bihanye ibyaha, kandi abantu bafise ubushobozi bwo guhinduza ibintu aho batumbereye. Biboneka neza yuko iyo umuntu ariko arasenga, cyangwa iyo umuntu yemerewe gusenga ntasenge, ivyo bimubera icyaha, kuko hari ibintu vyinjira bitokwinjiye, hari ibintu vyonona bitokononye, kubera habuze uhagarara mu gihengeri. Ngo narondeye umuntu uhagarara mu gihengeri ndabura. Bene abo batabonetse rero kiba ikibazo. Ingaruka zo gusenga ni izihe? Oh, ingaruka zo gusenga ni nyinshi cyane, kuko icya mbere, urabona muri Bibiliya baratubwira ati: "Ntituboregwe vino," cyangwa se "ntituboregwe, mugabo twuzure Mpwemu Yera." Iyo rero abantu bafashe akanya ko kuninahaza Imana yabo, bayishyira hejuru, hari umunezero Imana ibahereza, hari amahoro Imana ibuzuza, amahoro atava ku byo bafise, atava ku kuntu ibyo mu gihugu bimeze, mugabo amahoro n'umunezero bitangwa n'Imana yonyine ubwayo. Urumva iyo ni ingaruka ya mbere. Hajya kuba umuntu utekanye muri wewe ni umugisha udasanzwe. Uwo mugisha nawo ni Imana iwutanga mu gihe uhisemo gusabana n'Imana yawe. Iyo niyo ngaruka ya mbere mvuga umwana w'umuntu agira gute? Yakira. Indi ngaruka ya kabiri novuga nti umuntu ashobora kuronka bivuye gusenga, ni uko Imana iheza ikagira gute? Ikamuhishurira amabanga yayo. Ni ukuvuga ngo yuko nk'akarero iyo mfashe akanya. ko kuja kure gato, kuko turiko turavuga gusenga, harimo uko gusenga kuvuga ati ngomba mpebe gato ibintu nariko ndakora, nihereze nimba ari isaha, nimba ari iminsi, nimba ari iminota, kugira ngo nshobore gusoma ijambo ry'Imana, mugabo kandi bivanye n'ico nahishure mu ijambo ry'Imana nshobore gusaba Imana. Umva rero, muri uko gufata akanya ko gusenga, Imana irampishurira amabanga yayo, nkamenya ibintu imbere y'abandi bantu. Nk'akarorero, usomye muri Luka igice 6 umurongo wa 12, baratubwira ngo yuko ngo Yesu yagize gute? Ngo yagiye ku musozi wakesherezaho. Usomye imirongo ikurikira, kubera yuko yafashe akanya ko kukesha ari kumwe n'Imana Data, ivyo vyaciye bimutuma amenya bajya bigisha 12 abarimo, akamenya amazina yabo. Nuko yabanje kugera gute? Kwikebukana, agenda ahantu. Umva rero, natwe rero iyindi ngaruka rero kuri bano bantu bakino kinjana nuko Imana ishobora kukubwira umugambi igufitiye ku buzima bwawe. Imana irashobora no kukwereka ibintu binyegeje utaruzi. Imana irashobora kugira gute? Irashobora no kuguhishurira amabanga ari mu ijambo ryayo, ugasanga uraronse ijambo riri ku giti cyawe utarinze kubanza guca kuri aba bantu ngo bitwa abavugishwa cyangwa se abandi bantu. Murabona yuko hari igihe abantu barenze urugero, bakavuga ati je kugira ngo menye icyo Imana igomba ko nzobanza guca ku muvugishwa. Sindavyanse yuko abavugishwa babaho, mugabo ubuvugishwa bwa mbere buri mu ijambo ry'Imana. Nuwasenga, ukikebukanya, ugafata umwanya wo gusabana n'Imana, Imana yonyine ubwayo izokubwira amabanga adasanzwe ku bijyanye n'ubuzima bwawe, ku bijyanye n'ikibano, ku bijyanye n'igihugu. Indi ngaruka igira gatatu ni uko iyo abantu basenze barashobora guhagarika ibikorwa by'umwiza. Ndabe nk'akarorero, uriko urasoma Ibyakozwe n'Intumwa igice cya 12, baratubwira ukuntu umwami Herode yafashe Yakobo, agira gute? Aramwica. Hanyuma umwami Herode amaze kubona ko abantu bibahimbaye, aca avuga ati reka mfate uwundi, aca afata Petero. Mugabo kuri Petero ishengero ryace rigira gute? Ryace rivyanka, ndavuga ati Yakobo yarapfuye kumbure kubera yuko twasamaye cyangwa se tutasenze, mugabo Petero ntitumuheba. Ishengero ngo rishagira gute? Rihuza umutima n'inama, risengera Petero. Murabe ikintu cabaye nuko Imana yacigira gute? Yacirungika umumarayika, asanga Petero mu ibohero, agira gute? Aramukurayo. Bisigura yuko iyo n'indi ngaruka ijyanye no gusenga. Nashaka mbwira abantu bariko baradukurikirana, ibi bintu byo gusengera abantu bari mu ngorane kugira ngo bazivemo, nta bandi bantu bashobora gukora ivyo bintu atari ba bantu bafitanye isezerano n'Imana yabo, atari ba bantu bakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Hanyuma ikindi kintu naco tubona biciye mu gusenga, izindi ngaruka nziza, ni uko dushobora gutuma abantu boroherwa. Nk'akarorero, Bibiliya iratwereka neza yuko dushobora kwirukana abadayimoni. Nirukana abadayimoni kubera yuko nategetse, ni kubera ko navuze, kuko iryo jambo gusenga ririmo ijambo kuvuga, ririmo iryo jambo gutegeka, ririmo iryo jambo kuganira. Iyo rero nirukanye abadayimoni bari mu muntu, bituma uwo muntu aronka agahengwa, amererwa neza. Iyo nsengeye umuntu agwaye, bituma iki? Bituma ibintu bihinduka mu buzima bwiwe, akakira gukira. Iyo ndiko ndasengera abantu batandukanye bafite imitwaro itandukanye, muri ico gihe biratuma abantu baronka inyishu z'ibibazo byabo. Urumva rero turabona yuko gusenga ni kimwe mu bintu bikomeye cyane. Kumbura ikindi kibazo nguma nibaza nti mbega iyo umuntu aje gusenga aba ameze gute? Kuko ntidushobora kugenda gutegeka, ntidushobora kuza imbere y'Imana tudashajije kwera. Bisigura ngo yuko imbere yuko mvuga izina ry'Imana, mbanza kuraba mu buzima bwanje yuko byose biroranye, mbanza kuraba yuko nimba ari ingeso mbi ndiko ndagenderamo, mbanza gufata ingingo yo kuzivamo. Nimba ari akarimi kanje katuye ibintu bibi, mbanza gusaba Imana ikigongwe. Nimba nzi ni yuko hari umuntu mfise ibintu dupfa nawe, ibintu tudahuje, mbanza kwanza nkarindira, nkagira gute? Nkabanza kwanza nkagenda nkatunganya. Nimba ari ibintu vy'ingeso mbi, vy'ivyaha ndimo, imbere yuko nza kuvuga izina ry'Imana, aha niho hantu nashaka yuko abantu batahura. Imbere yuko mvuga ni Mana, mu izina rya Yesu ndaje imbere yawe, sishobora kuza kuvuga iryo zina mugenzi yuko ngendera mu nzira zidashima n'icubahiro, mugenzi yuko nicara n'abacokoranyi, mugihe numva yuko. Iminwa yanje ni iminwa irementaniriza abandi. Muri ico gihe turatahura Imana yawe, kuko Imana yacu dusenga ni Imana yera. Iyo rero tuje imbere yayo, tuza kuraba yuko natwe turabera mu ngeso zacu. Ikindi naco navuze ni imbere yuko tuza imbere y'Imana tumaze kwiyeza, ni ukuraba koko yuko duhagaze no kw'ijambo ry'Imana. Hanyuma ikindi naco dusha turaba ni mu gihe ikintu cyose Imana imbwiye muri uwo mwanya wo gusenga, ntegerezwa gusaba Imana ubwenge, nti: "Imana, iki kintu wambwiye nikiraba ubuzima bwanje canke nikiraba aba bantu nasengeye? Mbega nimba kiraba abantu nasengeye, Mana, umbwira ngende kukibashikiriza canke se umbwira ndakibasengere kugira ngo ibintu bigire gute, bihinduke mu buzima bwabo?" Umva rero, nako ndavuga rero ku ngaruka ziri mu gusenga ni nyinshi cyane. Ziratuma turuhuka mu mitima yacu, ziratuma twuzura amahoro, ziratuma dusengera abantu bakaruhuka, ziratuma imitwaro y'abantu ibavako, ziratuma ibihugu bigira gute, bihinduka, kubera yuko twafashe akanya ko gusambura impwemu mbi zari ziganje hejuru ico kirere. Mugabo kandi uko gusenga kuranadutuma na twebwe ubwacu tumenya amabanga yihishije y'Imana. Murakoze cyane. Ni kuri ako kamo umutumire wacu ateye abariko batwumviriza ikingero kikuze mbere y'Imana bameze. Turangije kuri kino kiganiro cacu dushimira umutumire wacu ku mwanya uraheze, ariko mu kiganiro kizokurikira tuzobonye dukwiye gusengera igihugu. Rero turakengurukiye umutumire wacu, turakengurukiye. Murakoze cyane kuba mwadutumiye. Yego, turakengurukiye rero waruteze yompi. Twizeye neza ko wafashijwe na kino kiganiro. Aho uri, haguruka usenge, kandi usenge wiyejeje, Imana nayo izokwishura. Yesu n'abahezagire. Ufite ikibazo cyo cyunganira, telefone ni 71 204 197 canke 69 499 619. Iyo urayisanga ko WhatsApp. Urashobora kudusanga naho dukorera n'imirohero ya mbere, ibarabara ryitiriwe Gerere, nimero 27. Mugire ibihe vyiza, naho ubutaha. Niwe mwami w'amahoro, niwe ahora arumwisigirwa. Icyo cyari ikiganiro Abakunzi b'Amahoro, mutegurirwa n'ishyirahamwe Transworld Radio mu Burundi, ifashwe mu mugongo n'umugambi CIP mu Burundi. Ukaba nawe ugomba kutubaza cyangwa kutwunganira, ushobora kutwandikira cyangwa ukadutelefona. Wanditse ukoresha agasanduku ka posita 1140 i Bujumbura, canke email twrburundi@gmail.com, canke naho ukatwandikira ubutumwa bugufi kuri telefone ngendanwa, inomero 79 387 199. Iyo telefone urashobora no kuyitwandikirako kuri WhatsApp. Mu masaha y'akazi urashobora kudutelefona kuri 22 24 26 57. Tukaba tukwikibanuye, naho ubutaha.